Wel, Cemlyn, da ni yma i edrych ar gyflwr y pridd yn y cae. O sut da ni'n gwneud? Be sy'n rhaid i fi wneud i ddechrau? Os ydych chi'n gwneud twll i ddechrau fi, cael gweld sut... Reit, o, twll sgwar. Ie. A ni, rhyw gymaint â hynna. Wan, hyd yma, dwi'n gwybod os wyt ti'n gallu dweud, ond dwi'n cael dipyn o drafferth gwneud llawer iawn o dwll a dyd y gwir. Ydy hynna yn dweud rhywbeth os ti'n barod mewn ffordd, ni? Ond dim ond ddysg, chdi fyna chydig bach o compaction o ddeg gwir. Na ni. Be sy'n gen ti fan'na? Mae hwn yn testio'r compaction. Reit. Ti'n pwysio fel lawr. Na ni. Ti'n fan'na, mae'n cyrraedd y coch. Ond ddysg chdi bod yna anyway. O, ti'n gwneud hynna ar y wynaf wan, wyt? Yndw, A mae'n dweud ti bod o wedi cael ei gywasgu'n barod. Yndi. So, be da ni'n mynd i ffendio allan fan hyn wan, lle? Gan i dynnu hwn i ti, reit? Ie. Dyma ni, codi darn, o, mae'n sych man di. Yndi. Ydy hynny yn mynd i ddylanwadu ar Ydy o'n mynd... y natur y pridd? Wel, y gras mae'n mynd i cael effaith ar ydy'r gwreiddiau ddim yn cymryd i mynd lawr yn bod ti'n mor galad yma. Digon gwir, digon gwir. Iawn, ti am wasgu ti mewn yma'n hyn i ni gael beth i'r hanes ta? Mae'n reit galad yna, di. Mae'r gwyrdd yn iawn, di? Yndi, mae'r gwir yn iawn, ond pan mae'n cyrraedd y coch, mae'n... Wel, trwch, well beidio pwyso mwyn ydych chi'n mynd i dorri wedi. A be fydda'r datrysiad o'r broblem yma felly? Os ydych chi'n rhoi sword lifter drwyddo fo gyntaf. Reit. I weld cael chydig air i mewn a dŵr a felly. Ie. Ond, wel, subsoil ei rydyn ni ddod yn cymryd y nis. Mynd i ddymnach, ie. Ond y pen draw mae'n debyg? O, reidig o dre to. Dechrau to? Ie. Ie, ie. A mae'r pridd yma yn bridd tywodlyd beth bynnag, swn i'n dweud. Diolch yn dweud dal dŵr, yndi? Yndi, mae'n reit dywodlyd yma. Sa chi'n sbio fan'na, dim, mae'n twod ydi o i gyd. A chi? Wedyn, diolch yn dal i'r nutrients i gyd mewn fatha claidd i gwir.